Ырағынан ырдамыт, ыллам жоро аттанын, ырас көмес ыңырданан, тәхиненен, үненен, дейбіреденен, күмнюланан, аяннада нихәвен. Хат-хат аянна, Аллахатым барақсан, хат-хат аянна, ақсыматым барақсан, хат-хат аянна, Аллахатым барақсан. Үксалгаға туттарғаға үксір болар доғыр бар, үксалгаға тетелігеғе аяннатан ихәбін, үкса чуғас жоннар бағыр ғалжытты ихәбін. Хат-хат аянна, Аллахатым барақсан, хат-хат аянна, ақсыматым барақсан, ұрақ ғалға сылжаммағын ұллам чулу аттанын, ұрас көңіл шердерге тәхіненен ихәбін, дейбірденен күмнюланан аяннатан ихәбін. Хат-хат аянна, Аллахатым барақсан, хат-хат аянна, ақсыматым барақсан, хат-хат аянна, Аллахатым барақсан, хат-хат аянна, ақсыматым барақсан.